Swajari mwana. Swajari. Swajari. Umeze neza? Umeze neza. Neza? Sisi ko ndabibona. Umeze neza. Funga n'igifungo. Usa neza Pram. Neza. Ushifunga t-shirt nawe. Biragoye. Reka. Daddy. Kwanza mama wari. Yagiye gufasha Gakara ibikorwa byo mu gikoni. Gakara? Yeah? Yasubiye mu gikoni. Tena. Yego. Gakara. Oui, maman. Ni sawa. Ibirashe. Oya. Ariko bigabi. Mbega ndakubaza. We hariho indya warabitaye. Wataye iki? Nuga swajega sikaje cyo mwijyo. Kubera yambara ngo ndabutona undi muntu abuye. Kubera iki? Sinzi. Umviriza rero Gakara ndakubarire. Kirazira gutinda. Aha turi mu gisagara. Ngaha hariho abana usanga baba bariko baratembera kandi bashonje. Burya bugarimo ububitsi. Bakaza bakadodora. Urashobora kubinjiza. Ukabaha burya bugari. Bakaburya umunsi ukabura apfuyemo. Uriko uranyumva? Yego. Sinzosubire kubona n'umunsi warimwe ndakubajije indya zaraye gucubarira ngo wazitaye. Urabona Gakara, ijambo ry'Imana rivuga ngo gutanga bizana umugisha kuruta guhabwa. Iyo rero ufashe indya wari guha umuntu ukazita, urumva ko hariho umugisha tuba tubuze. Urumva ko umugisha wacu uba ubutaye. Ni vyiza rero kubika ibyo kurya kugira ngo natwe tuze turonka abo dufasha. Hama umugisha ukomeze kwinjira muri nonzi. Yego. Hani munyarutse. Kubera gutamara mu gushika. Gakara? Sabe mabo. Mva ndagusaba. Jesi ndi mabuja. Nundi musi nzosubika mu magara ngo mabuja. Sinajyanje ariko nurize. Nisi wajari. Hama icara ngaha ndakubwira. Ariko man aka kanya yenda kubujije ngo mabuja kandi fra Sindi ngene nyine zunguruca umutwe nyene bikicangana. Zunguruca umutwe nyene bikihe owe no kuri byawe ni hatari bihagiye gukora kinze gufasha Sasa utanyumvise rero tambwe za nkomedi zawe kumfasha Ekizo brag. Gicho amugani. Nyene nakubajije
ugiye gukora iki nze kugufasha ntibyumvikana Niremeje gukoropa iyo gano z'ivyombo amaje bari kuziba kanzinze kugufasha tugende iki tugende ndagufashe yego ntibyumvikana tugende Ne mama sizi ko utameze neza. Mvuye muri saro tuje ngaha nta na kimwe uriko urambwira. Ufise ingorane. uraze ko ntaho handa kwakira gutya kandi urabona ko atamunezero mfise aha je ndafise ikibazo. Ikibazo nyabaki. Urabona ga Adelaide kuva je twabana n'uyu mugabo imyaka yose tumaranye ishavu namubonanye sinari bwigere ndaribona. Ana yandi none byagenze gute? Aho niwe mushavuje birenze. Eka aho uraze camuteye ishavu yasanze ndi mu gikoni ndiko mfasha agakara noza ivyombo gakara nawe ateka mugatwe ariko turiyagire nyene dutwenga. Ivyo byonyene ahubwo ntukivuge bukebuke yaciye ampamagara n'umujinya mwinshi yashavuye birenze hewe arantuka uvyumve rero akaduza n'amaboko ukamengagira nkubita amakofi. umviriza arandakubwira nimba ubona bimushavuza kuja mu gikoni bihebe. Umviriza rero nawe Adelaide mpagarike kuja mu gikoni kandi ndi umumama ibyo wowe wumva byoshoboka? Sha mama sibajari. Abagabo nibo badutwara mukobwa. Kumbura umwumvire bihebe ntaco bizokugira none ni wicaye mu nzu utari mu gikoni bizogutwara iki? Nimba wowe ubona ko byamushavuje ku buryo nawe utari bwabibone ndaguhanuye bihebe. None ngiye mu gikoni gufasha agakara nicaha? Nukuri nibyo hindura zikuno nagize ubwoba ndakubonye. Isura wahora na so wari ufise. Nukuri ndagusabye ubihindure ubihebe. Sawa ibyo ngiye kuvyiyumvirako. Mutamu ndakumbuye kumva ijwi ryawe, ndakumbuye kubona umunezero wawe, ndakumbuye kukubona uri kuratwenga. Wibuke ko dufise umwana w'umukobwa akuze. Inyifato turiko turifata urabona hari ico iriko iramwigisha. Mutamu nukuri ndakwinginze umbwire ico ushaka cose jewe nditeguye kugikora
ariko dusubire kunezerwa. Sinshaka. Yego. Kibazo cyadupfa. Ukurembeza amaso kwawe. Maze nshaka inyemezi byo ntashaka kwemera. Nukuri ndakwinginze. Sabe ico ugomba nukuri. Icyo nshaka. Nditeguye kugikora. Ariko ndakubona dusubiye mu munezero. Ngomba ndakubwira. Ugomba ko tubana neza. Shakuna mu gikoni. Ukurayaga mutwenga. Nkuko umenga n'umugabo n'umugabo hari mu gikoni n'ujya muhungu, ujya mukozi. Bigasubira. Je wanje nshongira gutya. Umugabo ukabikora. Ukubera umugabo mwiza. Ico nico cari cakubabaje. Neza cyane. Wumva bitakubabaza? Nukuri ndakurahiye izina ry'Imana. Je ntavyo nzosubira. Twenga rero. Oya gakuze ko neza. Aho rero. Cyari twimye vyishije. Ewe mutanda ari kumuganda yabushavuzwa n'ubusa. Oya vraiment. Bijya nk'abo byihangana wewe. Ubwo nari hanganye bikwiye. Ega sinarinze ko nkunda uko. N'umunsi umwe kaza kumvagira ivyiyumviro vy'wanje. Abagore muri batovyi. Uburazi byo ndimvira mu mutwe. Ariko databuja nababwiye buke butari kuri akankama. Kibagiza cyane mu gihe mugoba muri cyayi. None ntawuje gute? Ntawuje gute? Ah, kumeza. Harageze kuvugira ni ko buja wewe. Va hejuru.